بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. N na Ala tentoo koolaa, tentoo muumee be Ala miŋ ye, a la neemoolu bee kaŋ, minnu nukunta aniŋ minnu lankenemata, joŋolu ka a tentu minnu la, aniŋ i ka kafaŋ a ma minnu la, tentoo be a ye alihaaloo bee kaŋ, waatoo bee la, jamaanoo bee la, ɲaŋ bee ɲaama, kabiriŋ kuwolu foloo dulaa to fo i la baŋ dulaa. Wo koolaa m be sali la kiilaa ma, صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Kiilaa miŋ mu annabiyomoo ti, Ala ye annabiyoomeyaa daa soroŋ miŋ na, a ye a ke kiilaariyaa moolu labaŋo ti. A ye a ke neema lookiriŋo ti ɲiŋ mantoo ye. Alamaa Ala neema la a ma, a niŋ a la saahiboolu niŋ a la dimbaayaalu, aniŋ meŋ wo meŋ bulata wolu nooma kuu bete baaroo la, kabiriŋ jamaanoo la fo ka naa bula bii la, fo ka taa luŋ labaŋo na, luŋ miŋ na n niŋ i be beŋ na Ala ɲaatiliŋo na, تبارك وتعالى. Wo bee koolaa m be baadiŋ musilimoolu minnu keta programoo ɲiŋ nooma saatalaa ti, m be i muumee kontoŋ na bankoo karoo bee la, duniyaa dinkiraa bee to, ka a fo i ye ko, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɲiŋ keta n ye sewoo baa ti, Ala la n julto buloo ka naa kafu baadiŋolu fee minnu ye programoo soto ka kacaa Ala la diinoo la, جل وعلا. Programoo ye a loŋ ko n na baadimmaa keemoo Alhaji Sidi Kane, ate le keta a kuwo ɲiŋ, a programme laa ti, aniŋ a kuwo ɲiŋ landilaa ti. Yoo, kunko kenoo le miŋ ye a loŋ ko ɲoomaa koyoo ɲaŋ na ke la a to le diinoo janjandoo to, aniŋ a faasaa niŋ a koyindoo to. N na baadimmaa miŋ keta Al Ustaz Kemoo Seydi Kane, حفظه الله, a naata ɲiŋ ɲini m bulu puru ka kitaabu kiliŋ jiibee kitaaboolu kono, n si miŋ sharha noo n na baadiŋ mandinkoolu ye minnu ka kaŋo ɲiŋ moyi. Ɲiŋ kamma i si i faŋ munafaŋ a la, a si ke diinoo ɲiŋ koyindilaa ti. N naata kuwo ɲiŋ jiibee, ŋa daaniroo ke Ala bulu سبحانه وتعالى, semboo a be ate miŋ bulu, aniŋ maakoyiroo be ate miŋ bulu, puru a si n sembentuyandi ka m maakoyi, ɲiŋ kamma n si loo noo loodulaa bambandiŋo to bundaa ɲiŋ to. Yoo, bii le mu luŋo ti Ala la ɲinta, luŋo miŋ na puru ŋa datiroo ke walaa daa la programoo ɲiŋ to. Bii teneŋ luŋ miŋ ye a loŋ ko m be bannaa konoŋ karoo, m be ate le kono. Kitaaboo miŋ ŋa a tomboŋ foloo foloo ke, wo mu hadiisa kitaaboo le ti, i ka a fo miŋ ye ko الأربعون النووية. Bari i ye a yitandi n na ko doo ye n saawaŋ wo kitaaboo ɲiŋ taa la. A ye a tara, wo le kanuta n kaŋ baake puru ka kacaa wo kitaaboo ɲiŋ na. Baawo kiilaa la kumoo le mu a ti, صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Bari tuma miŋ na saawannaalu ye n saawaŋ wo kitaaboo ɲiŋ tomboŋo to, n naata fanka ka kitaabu kiliŋ tomboŋ kitaaboolu kono miŋ ye a loŋ ko a be ke la musilimoolu nafaalaa ti, naŋ a fasarta fasari ɲaa la miŋ be koyiriŋ, wo le mu kitaaboo ti i ka a fo miŋ ye ko Mukhtasaru Sheikh Abdurrahman Al-Akhdari. Mukhtasaru Sheikh Abdurrahman Al-Akhdari, kitaaboo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a janjanta ntolu la tilijii karoo la jaŋ. Fikiya karannaa buka fikiya karaŋo dati kitaabu la niŋ a nte wo kitaaboo le ti. Suruwaa kundaa to baŋ, waraŋ mandinka kundaa to, waraŋ fula kundaa to, waraŋ kundaa koteŋolu to minnu ye a loŋ ko i be londi kuwo to. Karambumbaa wo karambumbaa, Senegal lem baŋ, fo Gambia lem baŋ, a majilisoolu lem baŋ, wolu niŋ i tanoolu, i la fikiya karaŋo, i ka a dati kitaaboo miŋ na, wo le mu kitaaboo ti i ka a fo miŋ ye ko Mukhtasaru Sheikh Abdurrahman Al-Akhdari. Wo kitaaboo ɲiŋ, kitaabu kummaa le mu a ti, kitaaboo le fanaŋ mu a ti miŋ too janjanta ntolu la ɲiŋ tilijii karoo la, lallumoolu ye i faŋ soolaa karandoo la, ɲiŋ kamma ko a ye fudaroo ke nafaa miŋ na a kono. Yoo, n naata fanka ka wo kitaaboo ɲiŋ ne tomboŋ, ɲiŋ kamma ka wo fasari n na baadiŋolu ye, i i si a je n si ke ɲoo munafaŋ naati wo bundaa ɲiŋ na. Kitaaboo ɲiŋ, a be fiqha bundaa le, baawo londoo mu fannoolu le ti. Araaboolu la kaŋo fanna jamaa bi jee, i ka miŋ ko اللغة العربية, nahwoo be wolu le kono, علم الصرف, wo fanaŋ be wolu le kono, علم البلاغة, i ka a fo miŋ na ko البيان والمعاني والبديع, wo fanaŋ be wo le kono, علم العروض والقافية, wo fanaŋ be wo londoo le kono, miŋ mu Araabu kaŋ londoo ti. Yoo, londoo mu fannoolu le ti. Yoo, fiqha fanaŋ mu a fansuŋ fannoo le ti sariya londoolu kono. Aduŋ a be londi baalu le kono minnu kummaayaata. Baawo niŋ i ye a moyi الفقه, wo le mu ka fahamuroo ke i la diinoo la. Niŋ i ye a moyi ko الفقه, wo le mu ka sariyoŋ kiitiyolu meŋ be dendiŋ i la Ala batu kuwolu la kabiriŋ suŋo to, fo saloo to, fo jakaboo to, fo hijoo to, fo seneyaa bundaalu la meŋ be dendiŋ salijiyo la, aniŋ janaaba kuwo niŋ yilisi kuwo niŋ wuluu yeloo kuwo to, aniŋ foree kuwolu, aniŋ kuu koteŋ toomaalu, miŋ ye a loŋ ko musilimoo te kaari noo la i la a la diinoo kono. Wo sariyoŋ kiitiyolu i ka a fo wolu le ko الأحكام الشرعية, londoo miŋ ka wolu fatanfansi ka i bo ɲoo to, i ka a fo wo le ko علم الفقه. Londoo le mu a ti miŋ kummaayaata baake, lallume baalu miŋ duniyaa moolu ye i toolu loŋ komiŋ الإمام أبي حنيفة رحمه الله, wo be ɲaamiŋ, aniŋ الإمام مالك بن أنس، إمام دار الهجرة, wo be ɲaamiŋ, aniŋ الإمام محمد بن إدريس الشافعي رحمه الله، aniŋ الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمة الله على الجميع. Wolu bee kewo, feŋ maŋ i cikandi ka i ke alifaa ti mantoo kono, fo ko i ye topotooroo ke londoo le la, i ka a fo miŋ ye ko علم الفقه. Wo le ye a tinna suukuulaalaa ye ɲiŋ fo, kitaabu tiyo ye a naati, i ka a fo miŋ ye تعليم المتعلم للزرنوجي رحمه الله. A ko: إذا ما اعتز ذو علم بعلم فعلم الفقه أولى باعتزاز. Niŋ lonnaa a wasuta a la fannaa koteŋ noo la, fannaa miŋ jarita moo ye wasu a noo la, wo le mu fikiya londoo ti. إذا ما اعتز ذو علم بعلم فعلم الفقه أولى باعتزاز. فكم طيب يفوح ولا كمسك وكم طير يطير ولا كباز. A ko kaatu ko seerafeŋ diimaa siyaata, bari a la seeroo buka ke noo ko misikoo ka seera ɲaamiŋ. Yoo, kunu fanaŋ siyaata miŋ ka tii saŋo maafaŋ na, bari a dooyaata kunoo miŋ ye kunu baasi miŋ i ka a fo a ye ko biboo, Araaboolu ka a fo a ye ko الباز. Yoo, wo londoo ɲiŋ, londi barakamaa lem, londi kummaa lem. Kiilaa صلى الله عليه وعلى آله وسلم, a ye a yitandi hadiisa sahayaariŋo to miŋ be Bukhari niŋ Muslim to, saayibe baa ye a muta Kiilaa la, Muawiyata ibn Abi Sufyan, a ko Kiilaa ko, صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Niŋ Ala lafita moo miŋ ye kayiroo la, duniyaa niŋ laakira, kulloo niŋ bankewo to, a ka i maariyo fahamundi i la diinoo le la. Yoo, niŋ n ko diinoo, aqiida be wo le kono, fikiyaa be wo le kono, hadamadiŋo la baaroo bee be dendiŋ diinoo le la. Woto ka wo diinoo ɲiŋ ka a faham, ka ɲiŋ bundaalu faham de, miŋ mu seneyaa bundaalu ti, aniŋ saloo keɲaalu, aniŋ suŋolu niŋ hijoolu, aniŋ jakaboolu, aniŋ kuu koteŋ toomaalu miŋ ŋa kooreyaaroo ke i la, ka wolu fahamu, wo mu mantaa beŋolu ti moo ye miŋ ye a fansoo la wolu fahamoo la, walla Ala neemata moo miŋ ma, a keta a fansoolalaa ti wo fahamoo ɲiŋ na. Yoo, kitaaboo ɲiŋ, komiŋ ŋa a fo ɲaamiŋ, kitaaboo le miŋ too bota, lalluma baa miŋ ye a safee, m bi naa le ka a la tarjama fo, jumaa le mu ate ti, aniŋ a wuluuta saatee jumaa le to, aniŋ a wuluuta saŋ jumaa le la, aniŋ a beleta saŋ jumaa le la, aniŋ a bota banku jumaa le la to. Aniŋ fo kitaaboo doolu be a bulu le baŋ miŋ maŋ ke ɲiŋ Mukhtasar dammaa ti, aniŋ kuu koteŋ toomaalu minnu be dendiŋ kitaaboo ɲiŋ na, a doo be a to n na diyaamoo be deŋ na wolu la, m be temboo miŋ to saayiŋ. Keebaa ɲiŋ, a la too kaarindilaŋ wo le mu Abu Zayd. Abu Zayd. Komiŋ niŋ i ko Abu Hurayra, walla Abu Abdillah, walla Abu Abdirrahman, wolu mu too kaarindiraŋolu ti, miŋ ye a loŋ ko a sabatita Kiilaa la sunnoo to, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, kee kundaa to, musu kundaa to. Kiilaa faŋo la tookaarindiraa, wo le mu Abul Qasim, sallallahu alayhi wa sallam. A la saayiboolu fanaalu ye tookaarindiraŋolu soto, komi Abu Hurayra, Abu Abdurrahman, wolu bee mu tookaarindiraŋolu ne le ti minnu saayiboolu tarata i ka i faŋ tookaarindi a la. Kiilaa ye a fo a la nomoɲoo ye Aisha, miŋ ye a loŋ ko a maŋ diŋ soto a la baluwo muumee to, baawo a futuuta Kiilaa doroŋ ne, a daa maŋ diŋ soto wo la, alayhi salatu wassalam. Wo Aisha ɲiŋ, tuma miŋ moolu ka i tookaarindi i diŋolu la, Kiilaa naata a fo a ye, ite si i faŋ tookaarindi i baariŋ musoo miŋ mu Asma binti Abi Bakar, a dinkewo miŋ i ka a fo a ye Abdillah, i si i tookaarindi wo la, i si kala a fo i ye ko Ummi Abdillah. Kiilaa ko a ye ko, takanni bi Ummi Abdillah. I tookaarindi Ummi Abdillahi la. Nomoɲoo musoo ɲiŋ tarata i ka a tookaarindi wo tookaarindiraŋo. Lallumoolu femba aniŋ diina dunkewolu jamaa baa, ɲiŋ be i la taaraŋ siloolu to, saayiboolu la siloo walaŋo to, ka tookaarindiraŋ soto i faŋ na. I ye miŋ je, i si a fo i ye ana Abu Abdillah, walla ana Abu Abdirrahman, ana, moo wo moo si tookaarindiraa ke i faŋ na. Kewo ɲiŋ, a la tookaarindiraŋo miŋ lallumoolu ye a loŋ a la, wo le mu Abu Zaid, wo le mu Zaidi faamaa. A too faŋo Abdurrahman ibn Sheikh Muhammad Saghir ibn Muhammad ibn Amir al-Akhdari, wo le mu a too ti. Komi niŋ moo ye i ɲininkaa, ɲiŋ kitaaboo miŋ be n bulu, i ka a fo a ye Laklari, jumaa le ye a walafi, a too duŋ, i si a fo i ye ko a too mu Abdurrahman ibn Sheikh Muhammad Saghir ibn Muhammad ibn Amir al-Akhdari. I si moo je miŋ ɲiŋ kitaaboo a be a fasarindi la sanji jamaa. Bari niŋ i ye a ɲininkaa kewo ɲiŋ na tookaarindiraŋo aniŋ kewo ɲiŋ faŋo too la, a be koleyaa la baake puru a ye wo fo i ye. Kewo ɲiŋ, a wuluuta bankoo miŋ kaŋ, wo le mu Jazair bankoo ti. Ntolu la moolu ka a fo miŋ ye ko Algeria, Faranseelu ka a fo a ye ko Algérie, wo bankoo ɲiŋ keebaa wuluuta wo bankoo ɲiŋ ne kaŋ. Saatee miŋ a wuluuta jee Algeria bankoo kaŋ, i ka a fo a ye ko Baskra. Wo le ye a tinna minnu ye a tarjama, i ka a fo a ye ko Al-Mamtiyusi Al-Baskari Al-Jazairi Al-Maliki. Baskara saatee to a wuluuta wo le to, Algeria bankoo kaŋ. Madhaboo, wo le mu furu'ul fiqh al-Maliki, wo le mu a la madhaboo ti. Komi Malik la taaraŋ siloo, a be wo le nooma fikiyaa bundaa to. Keebaa ɲiŋ wuluuta Kiilaa la hijiroo sanji 918. A wuluuta wo saŋo ne la. A naata bele sanji 983. Niŋ i ye a jiibee, i be a tara la a siyo muumee sanji 65. N ko keebaa ɲiŋ a wuluuta Kiilaa la bayimbayiŋo, sallallahu alayhi wa sallam, ka bo Makka ka taa Madina, sanji 918. A naata bele sanji 983. Niŋ i ye a jiibee, n ko a siyo muumee be ke la sanji 65 le ti, walla sanji 63. Ala kulli haali, sanji 65, n jikita ko a be sutiyaa la wo le la. Keebaa ɲiŋ, a be lallume baalu le kono minnu, a jamaanoo lallumoolu seedeyaata a la londoo la. A be moolu le kono, moolu seedeyaata miŋ na Ala ɲaasilaŋo na. A be moolu le kono, moolu ye miŋ je moo ti miŋ ye a la kuwolu wuli Ala ɲaaɲiniŋo kamma, tabaraka wa taala. Aduŋ a be moolu le kono minnu ye a loŋ ko i bammanta Kiilaa la sunnoo noomoo la, sallallahu alayhi wa sallam, i ye i koo dii bidaŋ balundoo la. Ate be wo moolu le kono. A la kitaaboo ɲiŋ miŋ be n bulu, miŋ mu Mukhtasar Sheikh Abdurrahman al-Akhdari, a ye janjaŋ ɲaamiŋ ke musilime kundaa to, aniŋ moolu ka karandiroo miŋ ke a la, wo mu taamansee ɲimmaa le ti ka a yitandi ko keebaa ɲiŋ mu moo le ti miŋ a ye kitaaboo ɲiŋ walafi Ala ɲaaɲiniŋo ne kamma, jalla wa ala. Ala naata duniyaa kitaaboo ɲiŋ na janjaŋo na ɲiŋ janjaŋ ɲaa la, aniŋ musilime kundaa to, Maliki kundaa, madhaboo be bankoolu minnu kaŋ, wolu ye i faŋ soolaa karandiroo la baa baake, i la taalibendiŋolu ye minnu ke i bandi Qur'aanoo to. Jamaa jamaa niŋ taaliboo ye Qur'aanoo baŋ doroŋ, niŋ a lafita fikiya kitaaboo karaŋ na, i ka a karandi miŋ foloo la, wo le mu ɲiŋ kitaaboo ti. Moo si ɲininkaaroo ke noo fo keebaa ɲiŋ, wala fo kitaaboo doolu be a bulu baŋ miŋ maŋ ke ɲiŋ kitaaboo dammaa ti? Ŋa a fo n ko, ahankay, wala fo kitaabu jamaa be keebaa ɲiŋ bulu. A be wolu kono, ɲiŋ kitaaboo miŋ be n bulu tenteŋ, wo mu a la walafi kitaaboo le ti, a ye miŋ walafi fikiya bundaa to, Maliki la madhaboo to. Kitaabu doo fanaŋ be a bulu, a ye wo safee fi fanni al-mantiq, ilmul mantiq. Londoo ɲiŋ, a ye kitaaboo safee jee, i ka a fo a ye As-Sullam al-Munawraq. Wo kitaaboo ɲiŋ fanaŋ, fannoo ɲiŋ miŋ i ka a fo a ye ilmul mantiq, a ka karaŋ dinkiraalu minnu to, i ka a foloo ɲiŋ kitaaboo le la. Baawo ŋa a je Moritani mahdaroolu to minnu ye a loŋ i siyaata, karamoolu ka i la taaliboolu datendi kitaaboo ɲiŋ ne karaŋo na. A be a la walafi kitaaboolu kono, kitaaboo doo i ka a fo a ye ko Ad-Durratu al-Bayda fi ilmi al-fara'id wal hisab. Ɲiŋ fanaŋ mu kitaaboo le ti, ate le ye wo walafi, a ye a walafi fannoo miŋ to, wo le mu ilmul fara'id, wo le mu fo keetalaa londoo, doolu ka a fo a ye ilmul mawarith, londoo le miŋ ye a loŋ ko a koleyaata, a tuŋarankeyaata, a lonnaa dooyaata. Keebaa ɲiŋ ye walafiroo ke wo fanaŋ to. A ye kitaabu jamaalu le walafi, bari sutiyandiri kamma la, n be daŋ na ɲiŋ kitaabu saboolu la, a la Mukhtasaroo, aniŋ As-Sullam al-Munawraq, aniŋ Ad-Durratu al-Bayda fi ilmi al-fara'id wal hisab. A la kitaaboo ɲiŋ, kitaabu kaaɲaŋo le mu a ti, a maŋ ke kitaabu waramaa baa ti. Komi kitaaboo le mu a ti, a ye a walafi moolu le kamma minnu be fikiya londoo foloo dinkiraa to. A maŋ ke mutawwalaatolu ti minnu i ka i walafi moolu ye minnu ye a loŋ ko i be fikiya londoo i be a dandulaa to. Kitaaboo ɲiŋ fanaŋ, a ka diyaamu Ala batoo bundaa le la miŋ be ko seneyaa be ɲaamiŋ, aniŋ saloo a waatoolu, aniŋ saloo tiɲaa kuwolu, aniŋ a farloolu, aniŋ a kanu kuwolu, aniŋ a sunnoolu, aniŋ fanaŋ niŋ saloo i ye lafaaroo ke jee, walla i ye talaaroo ke jee i to, i be muŋ ne ke la. Wolu niŋ i ɲoŋ doolu, kitaaboo ɲiŋ diyaamuta wo bundaalu le, ka a fo wolu le ko al-ibadat. A maŋ diyaamu muamalaatoolu la, komi waafiroolu keeɲaa aniŋ futuwo bundaa. A maŋ diyaamu wo bundaalu la aniŋ jakoolu, a maŋ futa wolu ma buray. Woto kitaaboo ɲiŋ mukhtasaroo le mu a ti. A ye a landi madhaboo miŋ kaŋ, wo le Maliki la madhaboo ti. Niŋ i ko madhaboo, wo le mu taaraŋ siloo ti Maliki ye miŋ walaŋ a faŋ ye sariyoŋ kiitiyolu fahamoo to. Baawo diinoo ɲiŋ miŋ kilaa naata sallallahu alayhi wa sallam, daliiloolu miŋ naata a kono kitaaboo niŋ sunnoo to, i be talaariŋ talaa daa fula. Talaa daalu miŋ ye a loŋ ko i be koyiriŋ ne fer, hakkilimaa fula te ɲoo waalii la wo fahamoo to, i be kambendiŋ ko a kotoo mu ɲiŋ ne ti. Wo mu musilimoolu bee la madhaboolu ti. Misaali fee ko salifanaa mu loo naani ne ti, a ɲaŋ na ke la kulloolu ti. Alansaroo mu loo naani ne ti, a ɲaŋ na ke la kulloolu ti. Fitiroo loo fuloo, wo ɲaŋ na fo la santo le, loo labaŋo ɲaŋ na ke la kulloolu ti. Saafoo loo fuloo ɲaŋ na fo la santo, a loo fula labaŋo ɲaŋ na ke la kulloo ti. Subaa wo muumee ɲaŋ na banke la le. Moo kiliŋ te musilime kundaa to meŋ be a fo la ko subaa ka wo fo santo mu Malik le la madhaboo ti, a maŋ ke Abi Hanifa la madhaboo ti. Bari wo musilimoolu bee le madhaboolu ti, i la taaraŋ siloo le mu wo ti. Bari niŋ i ye a moyi madhaboo, wo le mu kuu miŋ ye a loŋ ko daliila maŋ naa jee, walla daliiloo naata jee, i ye ɲoo waali a fahamu ɲaa to. Doolu ye a fahamu tentiŋ, doolu ye a fahamu tentiŋ. Yoo, Maliki ye wo daliiloo ɲiŋ, ate ye a fahamu ɲaamiŋ, moolu miŋ bulata a nooma wo fahamu ɲaa to, i ka a fo wolu le ko wolu le be Maliki la madhaboo to. Imam Ahmad ye a fahamu ɲaamiŋ, moolu miŋ bulata a nooma a la wo fahamu ɲaa to, i ka a fo wolu le ko i be Imam Ahmad la madhaboo to. Abu Hanifa ye a fahamu ɲaamiŋ, moolu miŋ bulata a nooma a la wo fahamu ɲaa to, i ka a fo wolu le be Abi Hanifa la madhaboo to. Shafi'i fanaŋ be wo le ɲaama. Wo le ye a tinna, lallumee baa miŋ tarata Mauritanie, i ka a fo a ye Budda wul Busayri, rahimahullahu rahmatan wasi'a, a ye ɲiŋ koyindi muŋ ne mu Malik la madhaboo ti. Ɲiŋ kamma moo doo kana a miira ko Malik fanaŋ kaŋ ne be a bulu Ala la diinoo to, diinoo ɲiŋ mu Ala le taa ti, a ye miŋ duŋ bulaa koyindoo la, wo le mu kiilaa ti, laalumoolu, wolu fanaŋ le be kiilaa la nooma koyindoo to. A doo be a to i si i teesiti, i ye kata, i ye feŋ faham fahamu ɲaa la, wo niŋ faham tooɲaa ye fo ɲoo ko, wo le ye a tinna ɲinnu bee, i ye a koyindi musilimoolu ma ko, niŋ ŋa kuma fo, ali naata a tara wo niŋ kiilaa la kumoo foota ɲoo ko, ali si a loŋ ko ŋa m bo n na kumoo to le, m be baluwo kono baŋ, walla m be baluwo tanoo kono. To musilimoolu maŋ ɲaŋ na, niŋ de i la koyoo naata kuu to miŋ ye a loŋ ko, i ko Malik la madhaboo le ye wo yitandi. Bari daliiloo sabatita kiilaa la sallallahu alayhi wa sallam miŋ niŋ wo kuwo ɲiŋ foota ɲoo ko, wo tembo i ɲaŋ na paree le ka wo kuwo ɲiŋ tu jee ka bula kiilaa nooma, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Misaali fee, baawo misaaloo, ka misaaloo koseyaa ɲiŋ ɲaa to. Ɲiŋ kitaaboo miŋ faŋo m be a karaŋ na, miŋ mu ɲiŋ kitaaboo ti Mukhtasar Sheikh Abdurrahman Al-Akhdari, kitaaboo ɲiŋ a kono, kuwo doolu bi jee to minnu ye a loŋ ko, i niŋ kiilaa la kumakaŋolu foota ɲoo ko, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Wo kumakaŋolu, niŋ n naata i je, ŋa a tara hadiisoo be sabatiriŋ kiilaa la miŋ sahayaata, a be Bukhari le baŋ, walla a be Sahihi Muslim le baŋ, walla a be Sahihi Ibn Hibban le baŋ, walla a be Sahihi Ibn Khuzaima le baŋ, walla laallume baalu miŋ moolu seedeyaata i le sintuntuŋ bambaŋo na hadiisa londoo to, wolu ye hadiisoo miŋ sahayandi komiŋ Albani be ɲaamiŋ ɲiŋ jamaani labaŋo, aniŋ Muqbil ibn Hadi, aniŋ Ibnu Kathir, aniŋ Al-Hafiz ibn Hajar, aniŋ wolu niŋ i ɲoŋ doolu. Wolu ye hadiisoo miŋ sahayandi, n naata a tara wo niŋ kumakaŋ foota ɲoo ko miŋ be Akhdari kono, walla a be Ashmawi kono, walla a be Muqaddima kono, walla a be Risala kono. Wo tembo n ɲanta miŋ taa la, wo le mu kiilaa la kumakaŋo ti, sallallahu alayhi wa sallam. M be misaaloo dii la. Ɲiŋ Maliki kundaa kitaaboolu, m maŋ a loŋ fo Lakhdari, walla Ashmawi, walla Muqaddima, bari a be i kono ko, jimaluŋ suŋ mu kanu kuu le ti. Komiŋ ka jimoo dammaa suŋ, kiilaa doo ye moolu fatandi wo la, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. A be wo le ɲaama ka moolu fatandi 6 Sawwal suŋ na, wo le mu minkaroo, ka tili 6 suŋ jee, Malik la madhaboo to balaŋo keta wo la, aduŋ wo fanaŋ sabatita kiilaa la, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. A be wo le ɲaama du'aul istiftah, kiilaa ye Abu Hurayra, aniŋ Aisha, aniŋ Umar ibn al-Khattab, aniŋ saayibi jamaa la ye karandi miŋ na, i ka a karaŋ farila saloolu niŋ naafila saloolu to. Ka a yitandi ko wo fanaŋ makruh, wo fanaŋ be n na ɲiŋ Malik kundaa madhaboo. Aniŋ fanaŋ ko alimaamoo buka a fo amiin, wo fanaŋ a sabatita ko kiilaa tarata ka amiinoo fo. Bari a ko le, إذا أمن الإمام فأمنوا. Niŋ alimaamoo ko amiin, ali fanaŋ ye amiin kumoo fo. Wo to, niŋ n ko madhaboo, wo le mu laallume baa ɲiŋ, Malik le mu baŋ, walla Abu Hanifa, walla Ahmad, walla Shafi'i, walla Laythi ibn Sa'd, walla Ibn Hazm, walla Dawuda al-Zahiri, walla Thawri, walla wolu niŋ i ɲoŋ doolu, Al-Awza'i, Imam Ahli Sham, minnu ye a loŋ ko madhab tiyolu le mu i ti. Baawo madhaboo maŋ daŋ Malik niŋ Abu Hanifa niŋ Ahmad niŋ Shafi'i dammaa la. Madhabu Ahli Zahir bi jee le, Dawud al-Zahiri aniŋ Ibn Hazm be madhaboo miŋ to. Madhabu Laythi ibn Sa'd, wo fanaŋ be nuŋ jee le, hani a ye a tara moolu miŋ be a kaŋ i maŋ siyaa. Madhab al-Imam al-Shafi'i, al-Imam al-Awza'i rahimahullah, wo fanaŋ bi jee le, aniŋ madhabu koteŋolu, madhabu Thawri, wolu bee tarata nuŋ jaŋ ne. Aduŋ i be safeeriŋ kitaaboolu kono, hani m be bii miŋ to. Wo to madhabu komiŋ Budda ye a fo ɲaamiŋ, مذهب مالك إذا قيل المراد ما قال فيه مالك بالاجتهاد، وقوله وغيره مما عليه نص لا يعد مذهبا له تأصلا، والاجتهاد إنما يكون في كل ما دليله مظنون. Budda a ye wo le fo. Wala niŋ i ye a moyi Malik la madhaboo, Malik ye a la katoo ke hadiisoo miŋ fahamoo to, walla aayoo miŋ fahamoo to, ate ye a fahamu ɲiŋ ɲaa la, ate la wo fahamu ɲaa wo le mu a la madhaboo ti. A bani Abu Hanifa ye a fahamu ɲiŋ ɲaa doo la, wo fanaŋ la wo fahamu ɲaa wo le mu wo la madhaboo ti. Shafi'i ye a fahamu ɲiŋ fahamu ɲaa doo la, wo la wo fahamoo ɲiŋ, wo le mu wo fanaŋ la madhaboo ti. Ahmad ye a fahamu, a be wo le ɲaama. Walla i ye feeree ke masala naata, sariyoŋ kiitii doo le funtita i kaŋ, i ye kisikisiroo ke daliiloo la, i maŋ a soto, i ye i la katoo ke, i ye umumaatoolu jiibee, wo le mu daliiloolu minnu ye a loŋ ko i ka a fo al umumaat, i i ye wolu jiibee, i niŋ kiitiyo funtita wolu kono, i ye wo kiitiyo miŋ landi, i ka a fo le i la madhabu. Yoo, ɲiŋ ne mu madhab Malik ti, keebaa ɲiŋ a tarta looriŋ wo siloo le ɲiŋ ne kaŋ. Lallumee wo lallumee, a warata i ɲaa koto ɲaa wo ɲaa, a ka boyi le, i ka a la kumoo doo taa, i ka doo tu noo jee. Wo saabu la ite londi ɲininaa kana ke moo ti miŋ be ke la muta'assiboo ti moolu la kumoolu ye. Wo le mu ite be tara la doroŋ, ka a fo Maliki ye miŋ fo doroŋ nte be wo le to. Doo fanaa ko Abu Hanifa ye miŋ fo doroŋ nte be wo le to. Doo fanaa ko Ahmad ye miŋ fo doroŋ nte be wo le to. Doo fanaa ko Shafi'i ye miŋ fo doroŋ nte be wo le to. Doo fanaa ko Thawri ye miŋ fo nte be wo doroŋ ne to. Doo fanaa ko ahli zahiri ye miŋ fo nte be wo doroŋ ne to. Hani, kana ke wo ti. Ke moo ti miŋ be dayila ɲinoo la, miŋ be kese ɲinoo la, miŋ be tooɲaa ɲinoo la, tooɲaa duŋ Ala namaŋ na wo bee kafu ɲoo ma moo kiliŋ na kumakaŋo to niŋ a maŋ ke kiilaa ti, sallallahu alayhi wa sallam. Ite moo wo moo loŋ, niŋ miŋ a maŋ ke kiilaa ti, i si a la kumoo doolu taa noo le, i ye balaŋ doolu la. I be a la kumoo doolu taa la muŋ ne kamma, kaatu i niŋ kesoo le benta, i niŋ tooɲaa benta. I be balaŋ na a la kuma doolu la muŋ kamma la, kaatu a niŋ kesoo le foota ɲoo ko, wo saabu la i be a la kumoo tu la jee. I la a la kumoo tu jee, wo maŋ a tandi ko i jututa a la le, walla i ye a dooyaa le. A la kumoo miŋ a ye a fo, a niŋ tooɲaa foota ɲoo ko, i la a fo ko ɲiŋ niŋ tooɲaa foota ɲoo ko, a niŋ kuluwo kono, a niŋ daajikoo timmariŋ kono, wo maŋ a yitandi ko i ye a dooyaa le. Si n hakkili tu wo bundaa to baake, ntolu miŋ mu taalibendiŋolu. Komi ɲiŋ lallumee baalu, hani i boyita le misaali fee, niŋ n be i la boyoo yitandi la, n si a yitandi a niŋ kuluwo kono, aniŋ fanaa puru ka moolu kanandi boyoo ɲiŋ ma, aniŋ ka a yitandi ko hadamadiŋo mu hadamadiŋo doroŋ ne ti, kullu bani Adama khatta, hadamadiŋo bee mu boyilaa le ti, jiiminnaa bee mu ɲinalaa le ti, wa khayru al-khatta'ina at-tawwabun. Tuubilaalu bee kayiramaa minnu keta fanseelaa ti Ala kaŋ jalla wa ala. Wo saabu la, daa wo daa niŋ madhabu wo madhabu, niŋ i ye a kisikisi i be boyoo tara la a kono. Wo boyoo ɲiŋ, wo mu hadamayaa le ti, moo nene buka kiisa wo la. Moo miŋ maŋ boyi a la diina kumoo bee to cew, a la kuwo bee to, wo le mu kiilaa ti, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wo koolaa kuu fulanjaŋo miŋ n lafita ka a yitandi, wo le mu ɲiŋ ti ko ka boɲoo tooroo ke Malik la aniŋ Almalikiya. Malik rahimahullah, wo le mu lallumee baa ti miŋ i ka a fo a ye Malik ibn Anas, ibn Malik ibn Abi Amir al-Himyari, thumma al-Asbahi al-Madani. Malik ɲiŋ, wo le mu lallumee baa ti miŋ i ka a fo a ye ko Imamu Dar al-Hijra. A wuluunaa i ka a fo le ko Aliyati binti Shurayk al-Azdiya, wo le mu a naa ti. Wo keebaa ɲiŋ, lallumee baa le mu a ti, Ala kankewo le mu a ti, Ala ɲaasilannaa le mu a ti, Ala noomalaa le mu a ti, rahmatullahi alayhi. Duniyaa moolu bee seedeyaata a la alifaayaa la diina kuwo to. Nte niŋ ite niŋ moo koti nte wo la palaasoo buusi noo la, aduŋ n te a jindi noo la fanaŋ. Ala le ye wo cika, Ala duŋ niŋ a ye moo miŋ cika, moo buka a jindi noo. Wo keebaa ɲiŋ, Ala ɲaasilannaa le mu a ti, a buka diyaamu a faŋ ye wo ɲaama. Komi boyoo wo mu kuu le ti miŋ te baayi la mooyaa kono, bari lallumee baa le mu a ti. Yoo, wo le ye madhaboo ɲiŋ doolu bulata a nooma wo to, wolu naata siloo doo walaŋ na miŋ niŋ ate faŋo la kumoolu maŋ ke kiliŋ ti. Komi kumoo doolu be n na ɲiŋ kitaaboolu kono, Laklari, aniŋ Ashmawi, aniŋ Muqaddima, Misbahu Salik, Lawwal, Risala, Tuhfatul Hukkam, miŋ mu Maliki kundaa kitaaboolu ti, kumoo doolu be i kono Malik maŋ wolu fo. Niŋ i muruta Malik faŋo la madhaboo to, i be a tara la ate faŋo la kumoo doolu niŋ wolu foota ɲoo ko le. Walla a ye miŋ naati a la kitaaboo kono Muwatta, wolu niŋ wolu foota ɲoo ko. Woto fo n se boɲoo tooroo ke Malik la aniŋ Almalikiya. Almalikiya wo le mu moo koteŋolu miŋ naata, i bulata Malik nooma, i be ɲoo ɲaato londoo to le. Doolu sentuntuŋo bambanta londoo to, doolu dasata wolu la, doolu fanaŋ dasata wolu la. Wolu i ka a fo le Almalikiya, wolu bee naata walafiroo ke bundaa ɲiŋ to Malik la madhaboo to. I la kumoo doolu foota ɲoo ko, doolu la kumoolu niŋ Malik la kumoo foota ɲoo ko. Komi ŋa a fo ɲaamiŋ, mooyaa le be wo keɲaa ɲiŋ ɲaama. Bari puru ite taaliboo meŋ be londi ɲinoo la, i si a loŋ niŋ i ko madhabu Malik, wo Malik la madhaboo aniŋ Almalikiya, fatoo be i tima. Almalikiya wo le mu Maliki kundankoolu. Kabiriŋ minnu siita Baghdad, minnu siita Iraq, aniŋ minnu siita Misra bankoo kaŋ, aniŋ minnu ye a loŋ ko i be Imarat, aniŋ minnu ye a loŋ ko i be Gambia niŋ Senegal, aniŋ Guinée Bissau, aniŋ Guinée Conakry, aniŋ Morocco, aniŋ Algeria, aniŋ Tunis, aniŋ Libya, aniŋ Mali, aniŋ Burkina, aniŋ Sierra Leone, ɲiŋ bankoolu bee kewo, wolu bee ka taama Malik la madhaboo la, Nigeria, Niger, wolu bee ka taama Malik la madhaboo la, rahmatullahi alayhi. Wolu bee ka ɲiŋ kitaaboolu le taamandi, ŋa ɲiŋ kitaaboolu meŋ fo. Yoo, niŋ moo doo naata a ko, Lakhdari kono, boyoo doolu bi jee le, Ashmawi kono, boyoo doolu bi jee le, Muqaddimatul Izziya kono, boyoo doolu bi jee le, Risala kono, boyoo doolu bi jee le, Lawwal kono, boyoolu bi jee le. Wo maŋ ɲaŋ na ke la kaawa kuu ti londi ɲininnaalu ye. Baawo, kitaaboo wo kitaaboo niŋ a maŋ ke Ala la kitaaboo ti, boyoo si tara noo jee le. Ala ko jalla wa ala, ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. Niŋ a ye a tara Qur'aanoo ɲiŋ bota naŋ Ala tanoo le yaa, dombi i be ɲoowaali jamaa tara la a kono. Woto kitaaboo wo kitaaboo niŋ a maŋ ke Qur'aanoo ti meŋ bota Ala tanoo yaa, ɲoowaaliyo be soto noo la a kono le. N si hakkili tu wo to baake. Niŋ a ye a tara lallumoolu, mennu ye a loŋ ko Ala ɲaasilannaalu lelu mu i ti. Tuma meŋ na al Imamul Bukhari rahimahullah, a ye a la ɲiŋ kitaabu baa landi i ka a fo meŋ ye Sahihul Bukhari, moolu seedeyaata ko hadiisa kitaaboo te keeriŋ duniyaa kono meŋ sahayaata wo kitaaboo ɲiŋ ti. Wo ɲaa wo ɲaa al Imamu Daraqutni aniŋ Abu Ali al Ghassani aniŋ Abu Ali al Jiyani, wolu bee wulita le ka a hadiisoolu kisikisi. I be wo le ɲaama Sahihu Muslim, i wulita a nooma i ye a jiibee, ɲiŋ kamma hadiisoo doolu bi jee, i si wolu la kuwo jiibee. Fo i ye hadiisoo doo soto Sahih Muslim kono miŋ ye a loŋ ko i ye sootaaroo soto i bala. Woto meŋ maŋ ke wo hadiisa kitaaboolu ti, fo fikiyaa kitaaboolu lem, moo si a koyindi noo moolu ma le ko, kuma kaari wo maŋ bambaŋ, kaatu aniŋ daliila ka Ala la futa ɲoo ko ka bo Qur'aanoo to, aniŋ kiilaa la sunnoo to, aniŋ saayiboolu la kambeŋo to. I ye a loŋ kuma wo kuma niŋ a be ɲiŋ kitaaboolu kono, aniŋ Qur'aana kuloo fota ɲoo ko, walla aniŋ hadiisa sahayaariŋo fota ɲoo ko, walla aniŋ mantoo la kambeŋo fota ɲoo ko, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko wo ɲanta murundi la le, wo ɲanta bayi la le, balaŋo ɲaŋ na ke la wo la le. Bari kana tu dendiŋ a bala ka a fo ko a be Lakhdari le kono, walla ntolu la kebaa foloolu ye ɲiŋ karaŋ jaŋ ne, i maŋ ɲiŋ siifaa fo jaŋ, hani, wo nte taaliboo la kuma ti. Wo siloo fanaŋ maŋ ke taaliboo la taaraŋ sila ti. Ntolu be tooɲaa ɲinoo la, n be kese ɲinoo la, aduŋ ŋa a loŋ ko niŋ a maŋ ke annabiyomoo ti, Ala maŋ tooɲaa bee kafu ɲoo ma moo kiliŋ na kumoo to. Moo te keeriŋ niŋ a maŋ ke annabiyomoo ti miŋ na kumoo sootaaroo te soto noo la a kono. N ɲanta ka wo loŋ n na baluwo kono, n na kuwo bee to, i si a je n si moo doolu ka i warandi ɲaameŋ fanaŋ n si i kaaɲandi, fo ka i tambindi boyoo la. Boyoo be mooyaa kono le, mooyaa niŋ wo naata, niŋ moo le wo mu i ti, ɲinoo niŋ boyoo wo be i la baluwo kono le, خلقت عليه، أنت مجبول عليه. Ala ye i niŋ wo daa ɲoo ti le. N si hakkili tu wo fanaŋ to baake.